Dávid. Mi no tengo buena. ¿Vale? Da. Yeah. Ya no tengo minutos. Ya no. No, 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 no te... ¿Qué más te ha dicho? Parece que con él. Gustavo acá. Vamos. ¿Qué? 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 No, está. Три, два, одно, давай. Никога няма да излезе от кръга. Да. Вот так. Загуби. Край, няма да кой стоп. Не участва. Вече има. Победител, Марка Троп. Две. Стоп. Е.